Ziarah kubur hukumnya sunnah Sebagaimana yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam baginda Rasul Sallallahu alaihi wa sallam beliau juga berziarah Sebagaimana dalam riwayat Imam Al-Bayhaqi Gatawa Al-Bayhaqi Imam Baihaqi Anil Wagidi daripada Al Wagidi kana annabiy al sallallahu alaihi wasallam yazuru shuhada bi Uhud yazuru shuhada bi Uhud fi kulli haulin Nabi itu berziarah ke pemakaman Uhud setiap tahun Thumma Abu Bakrin fi kulli haulin mithadhalik begitu juga Sayyidina Abu Bakar setelah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wa wasallam beliau berziarah setiap tahun thumma Umar bin Khattab thumma Uthman bin Affan begitu juga Sayyidina uh, Umar bin Khattab begitu juga Sayyidina Uthman bin Affan mereka berziarah ke pemakaman Uhud setiap tahun wa Sayyida Fatimah bintu Muhammad SAW ta'tihim ta wa tad'u begitu juga Sayyidina Fatimah mendatangi syuhada Uhud setiap tahun dan mendoakan. Itu pertanda kalau ziarah kubur hukumnya sunnah. Karena dilakukan oleh baginda Nabi kita Muhammad SAW. Ada kalanya Nabi berziarah setahun sekali ke pemakaman Uhud. Karena ada jarak. Ada kalanya Nabi berziarah dalam riwayat yang lain tertulis setiap hari ke makom istrinya Sayyidah Khadijah Setelah wafat Sayyidah Khadijah ada riwayat mencatat Nabi itu hampir setiap hari menziarahi makom istrinya Ada lagi riwayat hadis di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam SAW Nabi menganjurkan kita ziarah itu ke orang tua hari Jumat itu pertanda ziarah kubur hukumnya sunnah Bagi laki perempuan Lalu ziarah kubur bisa menjadi makruh Bila menyebabkan orang yang berziarah itu merintih Ziarah kubur bisa menjadi haram Bila mana dilakukan jerit-jerit Atau perempuan dengan pakaian yang nampak auratnya itu menjadi haram ziarah ziarah kubur bisa menjadi haram juga bila orang yang berziarah meminta pada kuburan tapi dasar hukum ziarah ini hukumnya sunnah dengan empat tujuan yang pertama litadkirah. Diwayat hadis Rasul supaya kita ingat akhirat. Mikirin dunia, dunia, dunia pagi, siang, sore, malam, ziarah kubur. Supaya kamu ingat akhirat. Yang kedua, iktibar mengambil pelajaran. Sekuat apapun tubuh kita bisa sakit, bisa wafat. Sepanjang apapun umur kita, kita bakal meninggal dunia. Yang ketiga, lit tabarruk. Kalau kuburannya orang soleh, para nabi, para wali, maka ziarahnya bukan untuk tazkirah saja, bukan hanya untuk itibar saja, tapi ingin mengambil barokah. Karena mereka hidup di dalam kuburnya, kalau kita berdekatan dengan orang soleh, Menyebut namanya saja turun rahmat Apalagi kita berdekatan dengannya Jadi ziarah ke makam orang soleh itu Ingin tabarruk mengambil barokah Lalu fungsi ziarah itu sendiri yang keempat Turikul kolba Kata Nabi dalam hadis Riwayat Imam Ibnu Abi Dunya Ziarah itu bisa melembutkan hati Obat yang paling paten bagi orang yang kejam, obat yang paling paten bagi orang yang hatinya keras, bagi orang yang sulit menangis, Nabi kibilang dalam hadis turi kul kolba wutu jumia ziarah bisa melunakkan hati dan bisa membuat mata meneteskan airnya. Jadi ziarah ini suatu ritual yang baginda Nabi kita Muhammad SAW bukan hanya menjalankan tapi disuruh sama Allah di mana Allah memerintahkan Nabi berziarah Allah memerintahkan Nabi berziarah ke Baitul Aqsa Baitul Maqdis karena di sana banyak makom-makom para anbiya wal mursalin di antaranya Nabi berziarah kepada Nabi Allah Musa bahkan Allah perlihatkan Nabi Musa sedang sholat di dalam kuburnya baiklah ibu bapa hadirin hadirat yang rahmati oleh Allah itulah yang namanya ziarah dalam kitab kita pagi hari ini Imam Abarazin sahabat Nabi minta izin dan bertanya pada Rasulullah wahai baginda Rasul saya mau pergi inna tarigi al mauta nanti di tengah jalan saya ngelewatin kuburan pemakaman ada enggak bacaan khusus yang harus saya baca Nabi bilang ada kasih salam assalamualaikum daro qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun as'alullah lana wa lakumul afiyah atau apa yang ada di dalam kitab ini antum lana salafun wa nahnu lakum wa inna insyaallah bikum lahikun Ini doa harus dihafal ibu bapak. Jadi kalau kita lewatin kuburan yang dibaca ini. Assalamualaikum ya halal kubur. Antum lana uh, salaf wa lana, wa, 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 wa lakum wa lana wa lakum uh, bina khalaf antum lah wa inna insyaallah bikum lahiqun asallallahu al afwa wal asallallahu lana wa lakum al afiyah ini yang dibaca bukan sembarang ucap ya pernah kita sampaikan dulu kita kecil kalau lewatin kuburan bilang apa ha maaf maaf anak bagong numpang lewat ya Bukan begitu, tapi yang dibaca Assalamualaikum darakum wabarakatuh antum lana wa Dala Abu Razin, berkata Imam Abu Razin Halias Ma'un, kalau kita ngasih salam apakah mereka dengar wahai Rasulullah Kan orang udah pada mati, ngapain dikasih salam? Emangnya mereka bisa dengar? Kalau Yasmaun, iya mereka dengar Walastuun tapi mereka enggak mampu an yujibu untuk menjawab. Ai jawaban yaitu jawaban yaasmaul hayy yang didengar oleh orang yang masih hidup. Kita masih hidup, manusia jin enggak bisa dengar. Jawaban mayit di dalam kuburnya. Ya, lain binatang, binatang bisa dengar suara orang di dalam kubur kalau orang masih hidup ini manusia enggak bisa dengar suara al mauta mereka enggak bisa jawab wala ya abrazin wahai abrazin la tardu an yarudda alika bi adhim min malaika tidakkah kamu senang kalau kamu kasih salam maka yang jawab malaikat di situ ada 10 kuburan 10 salam malaikat buat kamu 100 kuburan 100 jawaban malaikat buat kamu ini pertanda dan dalil bahwa mayit di dalam kuburnya tahu siapa yang ziarah mereka juga menjawab namun kita enggak bisa mendengarnya